BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Kamigo BJP bai luasijak kaisa chini party office phiyokmani sal. Tei oro chini Tipra Mothani takhuk bukhukrok BJP o join khaimani panda. O pandani aswk phang okra chini BJP ni karyakarta tei manjak phaijak joto kamini borokrok jotono bisi kwtalni hambai tei bwskang phaini hangraini kha kaham yapharwi jotoni thani khuluma kha kwthar yapharwi tinini kok bokhirino kisa salaimani. Tangwi chwng BJP o tini kwtal join khlainai man? Tangwi tar sal brum brum Tripura rajyo o BJP o join khlai? Aboni kok bokhiri kaisa no. BJP wngkha Bharat borso no tisanai, Bharat borso ni kwmajak hukumu mukumu dopha haro songsanai. Aboni bagwi BJP no joto hamjagwi sara Bharat borso ni borok tabuk BJP o yapri rogo. Age chwng nukha Congress ni bisingtwi, Communist ni bisingtwi kwbangma o ha sason suson khaijakmani. O Tripura ha chwngsacha ha tongmani jottoni slai uklok ha o thangkha. Twmani bagwi Congress ni suson, Communist ni suson, hamya samung kaham khaiyani bagwi. Aboni bagwino Tripura hani borok rok aswk kusung kusung bosong bokhorok tisai phainai jottoni slai chukya chaya hwnwi uklogo romjakha. Abono tabuk Bharat borso sadin wngmani 75 bosor wngkha. 75 bosorni pore tini 2014 o Delhi mosono Narendra Modi achukmani ulo sara Bharat borsono jotono baksa khlaiwi tisai twlangnai hwnwi boni swmai. Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Bo jotono baksa khlaiwi tisai twlangnai, abo se boni swmai. O swmaino joto Bharat borsoni hamjagwino Modino loge rwlaikha. Chwng kwbangma borok BJP khaiwi BJP samung tanglaio. Kintu kwbangma borokno BJP ni adorshono buchiya kho. Kwbangma borokno BJP ni wansukmungno chwng buchi maya kho tongo. Baksa ba haino sorkar tongphano tharwi chwng BJP khlaio. Baksa ba chini tongphano borok kwbang nugwi BJP khlaio. Kintu BJP sorkar tongo hwnwi rwktharwi khaijaknai ya, borok kwbang hwnwi rwktharwi khaijaknai ya. BJP ni adorsho wngkha o ha tei dopha borokni hukumu mukumu tongmung chamung jotono tei waisa kwrak khe tisa phinai hwnwi si BJP. Aboni bagwino BJP o ha ni hukumu mukumu nijeni sak baithang bachanani bagwi se Bharat borshono sak tharnai. Aboni bagwino chwng tini jara BJP khainai rok, kha bai khuk bai Modi no buchigwi khainai rok, BJP ni adorshono buchigwi khainai rok, borokni wansukmung khe juda. Twma wansuk borok? Jara Modi no hamjaknai, Modi no naharwi, BJP ni adorshono nahai khainai rok khe borok ha tei dophano tisanani wansugwi se BJP khlaio. Kintu chwng kwbangma borok rajniti khlaiwi baksa sudu sujog subida manani bagwi. Sujog subida to sorkaro tongo no tongo. Boni bagwi desh unnoti, jati unnoti, desh rokha, jati rokha, bono naharwi si BJP Rashtrabadi Party. Aboni bagwino jara desh rokha, jati rokha, desh unnoti bono naharnai Modi no jotono support khainai. Modi tongsak o Bharat borsho buini uklogo thangya. Modi tongsak Bharat borshoni joto rajyo kebni kebo satogwi maya. Modi tongsak Bharat borshoni kebo jati kebo bai swklwkjagwi maya. Aboni bagwino joto Modi no hamjagwi tabuk Modi ni bisingtwi joto kuchuk kasanani bagwi saktharlaio. Iko tabuk tini chwng o tor bango. Tamni bagwi chwng tini oro BJP meeting, BJP joining, BJP party office ma khulok-lai. Kaisa no naharmung, Modi ni bisingtwi sara Bharat borsho jotono kuchuk kasai tongo. Chwng Tripura hao bo haino joto kami amchaio, joto kune kune, joto jagao no Modi ni bisingtwi sara Bharat borsho bai baksa khe bokhorok tisagwi bachalainani bagwi chwng BJP no tangkhai yapri rwo. Aboni bagwi tini je BJP tongnai, tini kwtal khe phainai, nini jotono kha bai khuk bai khe kha thansa khlai samung tangdi, ta khaklaidi, kwtal kwcham ta hwndi. Chini bisingo baksa baksani bwkhao kwtal kwcham hwnwi baksa bwkha nangya tongo. A wansukmungo uansukmung sikorokno twiwi BJP Rashtrabadi ni party wngya. Rashtrabadi ni party kaisa Sangh Poribar party. Nirok jotono BJP ni adorsho no kaham khe buchi garidi. Sangh Poribar mane tamo nokhung kaisa ni hai si o BJP party. Nokhungo tini chwrai kwtal achai khe hwnkhe o kwtal achaimani tini achaimani siniya de hwnwi bono de nokhungo saknaiya wng. Wngya, bono se teibo ador ma khaio. Abo wngkha Rashtrabadi party. Aboni bagwi jara tini kwtal phainai, kwtal phainai rokno jara chwng kwcham tongsoknai, nukhungo okra chakra tongsoknai, jotono borokno twi dului twi therwi bebak jagao mathai sokthai mathani o bo kaira twi, meeting misil o bo kaira twi, cherwi kha baksa khe samung tanglai di. Modi naige sabka sath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Jotono baksa khe kwlai thangmani. Tei oboni bagwino chwng joto baksa bachalai samung tanglaini hinwi bo ma sak phalaini. Tabuk kaisa nini thani o uansuk thai 2023 o haino election phai tongphikhe. 2018 o chwng election phaimani ulo sorkar mankha, 2 bosor corona virus wngkha. Aroni bisingo je samung tangmani o je Modi sorkar, o Modi sorkarni bumung wngkha good governance. Good governance mane no susason sorkar. O sorkaro kebono butharwi, soktharwi, toktharwi, rompherwi sorkar bono rehai rwya. O sorkaro kebono gundagiri mafia khainani rwya. Obo hai khe tabuk 25 bosoro joto gundagiri mafia aswk je Tripura hao bisringkhol sorkar ba bisringkhol je poristiti bachakha, bono twrwng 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 khe remove khainani tabuk BJP sorkar sak tharwi tongo. Obono nirok kaham khe nwng sak sakno example rwnai. Agi chwng BJP sorkar phaiya ko swkang, Modi phaiya ko swkang, Tripura hao buma bupha bwsa nukhung kaisa khlaiwi bazar habar twi baro saja horthuk sathuk hinlaiya. Sal kwthang kwthang swkang hinlaiya. Lama kungma bihik bwsa sal kwthang kwthang tangmani romwi rape khaijago, bwsai butharjago, bichar kwrwi. Office o habwi butharjago, bichar kwrwi. Tamo khoroksa phano omo tei hai gunda mafia sahos manya. Obo tamoni bagwi? Modi susason sarkarni bagwi. Eke a Modi ni susason sarkar bono chwng teibo ayuk kolok khe narwk laima khe, teibo bwskango kwrak khe khaima thang kha khe, o Tripura hao teibo tong kwchang boyar sinai. Borokni tong kwchang boyar bo si jottoni slai nangkukmani. Borok chamung nungmung tong phano tong kwchang kwrwi wngkha khe borokni birman thakya. Modi naiyo jotono tong kwchang tongthung. Aboni bagwi Bharatborsho no tong kwchang tongnani bagwi naidi. Bahai khe bo Modi achuk kha matro no twma samung khai gra kha. Nirok khna kha surgical strike. Pakistan je phru phru phano Bharatborsho no twma khai tension khlainai. Bupre sopre walaiwani toklaiwani omo tei hai je propha khlainai. Abono agi o Bharatborsho no yak tisagwi kwplai wngya. Modi phaiwi tang khaikha, Pakistan bisingo habwi surgical strike khaigwi borokno phunugwi rwlaha je chwng yak tisa khe nirok paiya. Oboni hai jat kwrak determine dophani bagwi hani bagwi choba khainai Modi. O Bharat hani bagwi choba khainai, Bharat ha dophani bagwi choba khainai wngkha Modi. Hingkhe Bharatborsho no rokha khai thang khe bo Tripura bo Bharatborsho kwlai tong kha khe Tripura no bo rokha khaini bagwi bo jotono ek khe bachai tongo. Tripura ni charidike tin dik Bangladesh. Bangladesh ni border tin dige se Tripura gera. Tamo o Tripura hano bo mwthangnani bagwi rokha khainani bagwi Modi ni thani o chinta tongo. Aboni bagwino Modi sara Bharatborsho, sara Bharatborsho ni map no nai naidi, o Bharatborsho ni charidike bidesi border ghora. Hai phano o border fencing no kwrak khaigwi Bharatborsho ni borok rokno surokha rwnani, shanti tongnani, unnoti tongnani bo si Modi ni aims and objective. Tei boni aims and objective twma wngkha khe Bharatborsho ni borok rok sakni tongthai chathai kamung chumung hukumu mukumu bai khlaigwi swngcharo kwrak khlaigwi bachawani. Aboni bagwino sara Bharatborsho twimani loge loge Tripura o bo chwng twimani nukha. Sara Bharatborsho twma khai siya phano, ontoto Tripura o twma khai bono nirok sidi. Nirok muito mano, nirok khwnago. O Tripura hano bo chwngsa sakhlaigwi o dopha kwlwkjakno tisanani bagwi, sini rwnani bagwi, oroni identity no teisa revive khaini bagwi twma twma khaikha Modi. Wansukdi. Chwng je twimani risa, khatra o chwng joto twinai risa, nirok naro bo risa tongo. Hai de, o chwng je twimani risa, o risa no bo tang khaikha, obono se GST khlaigwi, sara international, mane sara world wide o, obono bo GST bai khe naharnani, rohornani, joto palainani, omo lama khogwi rwkha. Tamni bagwi omo chwng joto sini risa wngkha hwnkhe chini tamni sinimung. O risani bisingtwi chwng sinijago Tripura ni kaisa Tripura hani jonjati rok Tiprasa dopha rok borokni risa borokni identity. Bono bo swngcharo o dopha komor thangnai hwnwi dopha sinijak thung hwnwi GST khai si tamo bo America thangphuru bo risa twlangwi rwio. Ha? Europe, desh bidesh berai phuru bo risa no twi phunugo. Omo hai khe o dopha rokno songchanani bagwi Modi tang khai tongkha, sak tharwi tongkha. Aswk siniya, nirok muitu tongdi. O Tipra hani Tiprasa dopha rok jottoni slai kwlaijak uklogo. Sara Bharat borsoni kwbangma dophani bisingo hani bwsarok kusung kusung rwui tong phainairok jottoni slai uklok kwlaijak wngkha hwnkhe o Tipra hani borok rok jonjati rok. Borokno bahai khe tisanai uansukha Modi. Uansugwi nai naikha, joto diya sikha dik diya onunnoto, orthonoitik dik diya onunnoto, rajnoitik dik diya sochetona kwrwi, chetona kwrwi, chetonahin. Tahosnai samajik dik diya belai khe durbol. Joto dik diya no o hani jonojati rok uklogo. A uklok nina bwskang tisana bagwi twma khaikha, o dopharokno rwngmung simungbo tisaya wngkha khe o dopha teibo kebel wngnai. Ani bagwi rwngmari tongmani nangnai. Rwngmari bai khe wngnai. Kwrwini bwsarok school kaham pori maya. Sorkari school wngkha khe master kwrwi, ha, kaham infrastructure kwrwi, kaham poribesh kwrwi. Aro bahai khe chwrai kaham bacha sinai, bahai khe borok rwngwi bacha sinai, Modi chinta khaina kha. Ta khaikha central school borokno teibo kwbangma rw sinai. Master bo sini, nok bo sini, chamung bo sini, kamung bo sini, boi bo sini, thong sini khorsa bai borokno phwrwngnai, teibo jonojati rwngwi bachai phai thung. Ta khaikha Eklavya school, 18ta Eklavya school Tripura hani bagwi rwngwi rwkha. O 5 bosoro si. Age communist 25 bosor tongo si tinta se Eklavya school. O 5 bosor si kaya, 2 bosor corona virus bai si pailaiya. Aro si 18ta school jonojati rokni bagwi. Sani bagwi Eklavya school sa porinai. O hani bukung bara rok porinai. O hani bukung bara rok rwngthung, sithung, central level ni standard o phaithung. Joto tongmani chamani magwnang free rwmani borok swrwngwi bachathung, rwngjathung. Sakni bwkha omtwi uansukma tongkhana. 72 bosor khe bisingni bagwi hai khe tongmani uansukkhana. Chwng dabi de ma khai BJP o, dabi ma khaiya. Agi je kunu party phaikhe chwng dite hobe, korte hobe, ma rwnai, ma rwnai, ma sano. BJP phaikhe, ma de ma sankha. Andolon de ma kha. Congress tongphuru Congress ni andolon ma khaio. Communist tongphuru Communist ni andolon ma khaio. Chwng jot sorkar thanglaikha INPT khaio, INPT ma sano. IPFT khaio, IPFT ma sano. O Tripura hani jonojati tabok jottoni slai birodhi sorkar hwnwi je gosegwi tini bachai tongnai chwngno sanani boliya saya gwi phunukha. Chwng khe da sa, andolon de ma khaikha, je chwngno school ma, Eklavya school ma rwnai, ma rwnai hi andolon de ma khai. Nino, kebo khai, khaiya. Tei kaisa joto sra ano sisa wngkha khe chwng samani, tamo chwng kok sai tongmani Kokborok. O Kokborokno CPM, Congress, joto anchalik party demand khaikha Kokborok, Kokborok ma rwnai, ma rwnai, Kokborok no schedule ma tlangnai, ma tlangnai, sorkar tongtwtwi andolon ma khai. Tini BJP sorkar phaimani ulo pandemic 2 bosoro pailaiya khoglaiya. Kebo andolon khainai kwrwi, sanai kwrwi. NCERT o, National Board o, TBS hinkhe Tripura Board, National Board o Kokborok introduce khai rwha, Kokborok subject porwi mano, taklai ni simi introduce. Kokborok tabuk national level o se sogwi naha. Nini kaam chwng national level sogwi naha. Nini sikhani bebostha nono sujug rwi rwlaha. Omo ba chengdrop si. Omo chengdrop si. Chengdrop bai se aswk dorop khe chengra khang khe, bono chwng bwskango teibo tobo khe, tamo tamo uanama singsa hamari nukno. Sana si chwng rwngliya. Satokjakma, satokjakma, Communist ni bumungtwi, Congress ni bumungtwi sorkar swlaijak, kwpal swlaijak, borokni birman kakya, borokni khathwino paiya. O jorago chwng sana suda rwngliya. O sana suda rwngliya, kwmai thangmani chini bukhukni basa kwmai thangmani jorao tini sayagwi boro phainai. Buma bupha kaham, guardian kaham hwnkhe bwsano sayagwino biyalno naisigwi rwnani rwngo. Abono hwno good governance. Je sorkar kaham sorkar bo jonota dabi khaiya swkang bo borok o. Bwsani kanchwlwi kisi khe swkang bwsano kanchwlwi pai rwna kwrwng. Abono guardian kaham. Hingke abono Modi sorkar, Modi ni sorkar kaham. Aboni bagwino chwng sana rwngya sudano bo rwna chengkha. Chini basa kwmajakno bo tisakha. Chini kamung chwngmung kwmajakno chwng tisaliya, bo tisana rwkha. Chini kokthai, hukumu, mukumu, awar, panthorni mung joto kwma baikha, philchak baikha, bono bo tei waisa kwtal khaikha. Boromurano hatai kotor khlaikha, Gondasarano Gonda twima khlaikha. Tei sara Tripurani joto bumung sakni baithang bai khlainani bagwi nirokno rogwi rwkha, swnasidi, khaisidi, tisadi, nini hani bumung, nini dophani bumung, nini kamni chwngmung, hukumu, mukumu bebak. Tabuk chini thani si khaijaknai. Chwng khaimaya wngkha hwnkhe, bebakno sorkar bai ma khainai wngkha hwnkhe le, abo belai lernai. Sorkar kaisa khai phunukha, nwng tei kaiba khaidi, hwnkhe se bebak donai. Tani sabo Modi, proyas, ang yak rwkhe nwngbo yak rwdi. Proyas nai tamo sak thalainai bai nini nwng. Bai nini sak tokhe bai nini bachalainai. Abo hai khe se chwng chini hano unnoti khailai manai. Aboni bagwino o unnoti no kwbangma borok mokol kiyorwi naijagwi maya. Agartala nirok nukha airport, Maharaja Bir Bikram ni hukumu mukumu no borom rogwi Raj Rajatto o hano twi khelangmani boni bumungtwi, Maharaja ni bumungtwi International Airport, Antarjatik Biman Bondor swnai rwkha. Aro kainwi manwi samung kotorma tangkha. Kaisa khe o hani mukumu hukumu no internationalize sara world o sinijaknai jak bumung rwi rwkha. International Airport hwnkhe se sara biswni o se boni line o sokoi tongkha. Tama tangjaknai Maharaja Bir Bikram. Borok bo wngkha Tripura ha o. O Maharaja sabo wngkha borok kok sasa o hano twi thermani. Itihas no bo borom rogwi kwthang khai khibikha. Obo hai wanama singsa, wanama singsa BJP sorkar phaimani pore chini dopharokni bagwi samung kaham tangmano nugwi kwbangma borok naisikjakmani bagwi twma khaikha BJP no o hani daki daki rwkhlai rohornani bagwi BJP ni kebengwi bacha baikha. A kebengwi bacha thani Tiprasa bebak aro jagao kubuljak. Even tini BJP o kebengnai royal family ni no khoroksa Tipra Mothani chairman bo bo nije bo oro bachai tongjak. Even tini o BJP o no tei masa royal family ni chini Deputy Chief Minister Jishnu ji bo bo o BJP o daigwi hano songchanani bagwi bo khe sak tharjak. A jaga no chwng tabuk srai srai khe nukjago je chini jonojati area o BJP sorkar phaimani pore samung cheng sakha. Lama kungma simi romya kho, maibar twibar simi romya kho, nok huk gas mang saya kho. Nini bhasha, nini culture, nini itihas no mwthangnani naikha, mane nwng kwthang sinai le. Omo simi jotoni kotor rang ma tini tongkhe khna kwrwi. Nini itihas, nini culture, nini hukumu, nini mukumu kwthang mane nwng kwthang tongnai. Nini kok kwthang mane nwng kwthang tongnai. Yarwng kaikhe, yarwng sukho, o yarwng no tabuk chwng jotno khe narwgwi roton rwnani tabuk chini thani. Abono kebengwi bachagwi tabuk podre pod Communist ni bumungtwi, Congress ni bumungtwi, Tipra Mothani bumungtwi, o BJP ni samungo kebengwi bachai tongo. Tamni bagwi sak sakni yaphino sakno rua bai tamani. O dophano hamjagwi Modi hamari rwna phaikha. Nirok hak khakna nangya, nirokno super state si rwnai, separate state khaiya. Tamni bagwi hak khaknai no chwng paliyo, paliyo sakno kiriwi khalaikha. Modi sago nirokno khakna nangya, kwplai khe hano Sresto Tripura, twma ba super state Tripura hwnma khnai de. O kwrak Tripura, kwplai Tripura si khlainai. Basa khe khaklainai. Aboni bagwino jara kesen, khetopha, kirinai borok khe BJP phairokya. Jara khakra kiriya o hano rotonoi tisanani muchukphinai bo khe BJP ni choba bai baksa gwdalnai. Aboni bagwi tini oro join khainai rokno paiphlaiya khabai khukbai ang lamsogo. Tei sal brang brang join khainai ang poito khlaiwi, tamni hwnkha khe chini dopharok belai kha kaham si, belai khe kha kwthar si. Kaham manwino lamjokna kwrwng, hamyano yakarna kwrwng. Chini culture o buma bupha bwsa bwtwino achai khe si phwrwngo, hamya bai ta tongdi, kaham bai tongdi. O Modi ni samung kaham no sikhe kebo Modi bai tongya kwrwi, Modi no ma sima phainai. Kintu jara tini kebengwi tongnai, borok Modi ni kaham sai manya kho. Modi tamo kaham samung tamo sai manya kho. Modi je Kokborok phwrwngmani kaham de haya hwnwi borokno swngdi. Bo tam sanai, kaham ta hi sanai. Hwnkhe tangwi kebeng ba? Tangwi kebeng swngdi aphuru khe Tipraland rwyo. Tipraland le ta bo khe ha khakno. Bwswk khe Tipraland bo hwno, bolong bising si Greater Tipraland welcome. Ha? Tripura ba chwrai chwrai ni simi sabrum thung bwle. Bwswk o Krilari bolong bising phaisi, "Welcome Greater Tipraland." Hingke Tipra ba khokchorma de kwlai kha, warma de kwlai kha sanai. Khokchorma de warmani? Greater Tipraland hwnma ba Greater, hingke kotor si bwle. Tale bisingo thangwi welcome Greater Tipraland hwnwi bo. Hingke aroni srai srai khe nukjago, jara bwkha kotor kuar uansukna kwrwng, hamari kaham nainai, borok BJP no kebengwi si manya. Phiya ba borok BJP no kebengwi sebarok wngkha hingke borok hamari tamari buchiya, kaisa se buchigo. Tma buchi hwnmale Greater Tipraland thung. Bwswktwi hwnmale ha kotor, bwswktwi hwnmale killa bolong bisi. Hingke bono no borok no clear khe ma sanai, jara buchinai borok dhole dhole phai tongo. Tei kaisa belai kheno chini bisingo, chini borok rokni bisingo belai kheno misunderstanding hwnmano othoba confuse nangnai tongo, borok rokni understanding power kwrwi kha. Chini dophao understanding power belai khe, tahole biyal. Biyal khe buchina rwna manthokya. Borokni buchimani shokti, understanding power belai khe biyal. Nirokno kaisa example rwnai. Joto proshno khainai di. Chwngno Pradyot Maharaja si chwngno mwthang sinai, joto Tipra Motha phaibai di ringlaijago. Kaham kok, thansa wnglainani hwnmani kaham kok. Kintu bahai khe thansa wnglainai, tamoni thansa wnglainai? Kok bahai ya diba? Thansani twma bo naharmung. Thansa wngwi twma khainai? Baksa sago thansa wngwi ha khaklainai. Baksa sago thansa wngwi ha swnalainai. Hingke tamo ha khaklainai ni thansa hwnmani bo thansa na? Haidi thansa khlaigwi o ha khakyagwi bui hai kheno chwng bokhorok tisaio hano roton rwlainai. Abo bo thansa no. Bo thansa o thangnai. Hai bwle borok ba? Nirok masingo silong termani nungwi silong silong. A silong termani sanjago hor khai rwdi swkarok mwswngwi. Je silong o ha ongkhai phainai rok joto pal khe thangwi horo basui thwilaio thangsa khe hor nuk khe. Eke borok thangsa ni unity. Hai borok khe hor bakhai thwinai unity. Buji kha da? Eke tamo thangsa bomo nai. Baksa sayo. Kwbangma borok proshno khlaio. Romdi. Ram bai Sam borok yar khoroknwi. Ang example se rw. Ram bai Sam borok close friend. Ram current nanglaha. Current no short wngpani hado. Ram bai Sam aswk khe close friend, Ram current no nangpailaha. Sam kar aswk Ram no hamjakmani ta current nangjago, bo o Ram hwnwi kwbaknai, nakhe bo gengo rwtharwi seplenai. Jodi Sam buddhi gwnang wngkha hwnkhe, simari gwnang wngkha hwnkhe, bo tang khainai de sabai nirokno. O Ram hwnwi kwphanai. Sabai di tang khainai? Ha? Kintu geng ta seple di bo hamjakhe kwbangwi de, baksa thwi di thung. Aro khe Tipra Motha. Bisi bai nang da? Tipra Motha khe tabuk chini Tipra Motha ni chairman chini Pradyot ji. Bo current short nangkhe chwngbo joto ma nanglai sini hwnma khwnaya de. Patal Kanya no se nangphai sidi pho. Soto bai tongo Patal Kanya phade current short nangphadi. Ang Pradyot ji no hamjakmani rok bo eba se current short nangwi thwilaini haiya. Bono sase mwthangnai geng seplai. Hai sile? Abono no chini borok rok kaham khe siyaliya. Patal Kanya agi bo borok no hamjak ta khe bo borok no nasing jago. Bono current short nang tongo hamjak bono ya current short no current geng ma thwlai sini hamya. Ha? Aboni bagwi no joto no kaham khe bujok di, Tipra Motha rok jora tongsani phai di. Hai khe bubagra no to borok butharnai butharnai borok sro borok loge thwibinai. Aboni bagwi no Patal Kanya ni loge phaidi, bubagra bo thangnai, o boni se suwa me suwa rok bo joto thangbainai. Neta bo thangnai, sadi borok bo thangnai hwnwi. Aboni bagwi no jora tongsani khasiya kheno mwnago thangnai bono hwnwi age bai Sukla Rani rwchapmani. Jora tamo? Modi hai naisomnai kwrwng dophano tisanai, chwng hai kwlaijak kesem dophano songsanai kebo uansuknai kwrwng. Modi, Modi hai to mumkin hai, hwnwi bai sama khlai de, Modi maya kwrwi khainai khe se khaibo. Bo kok thai sa khe thai samung khaibo. Kintu 5 bosor o bwswk khaiwi manai ba, khaiwi mani kok 25 bosorni, 30 bosorni Congress, 35 bosor, Communist 25 bosorni jamana no hunani aswk kwlai de, salsa bai hubai manai. Phiya ba o 5 bosor o jeta Communist khai maya, 25 bosor o bono se bo tin double ya panch double khai tei kha. Hingke tam bwskango bono to application teibo khaijaknai. Aboni bagwi 2023 ni election bwskango phai tongphio. Aphuru bo chwng tamni kwplai kwbang kwrak khlaiwi Modi no chwng ma sobo phinai, Modi ni chinno BJP no chwng kwplai ma khai phinai. Aboni bagwi o Killa amchaio thangnai 2018 o Kaka Rampodoni bisingtwi chwng oro MLA makha. Tamo painana bwkhago chwng montri bo malaijakha. Saktharwi samung khai tongo bo khak bai khuk bai khlaiwi. Bwskango hahai chwng phailai phikhe, haino bwskango chwng oro hahaino chwng BJP no pass khai hama khe teibo kwrak hamari, kotor hamari chwng man phinai. Aboni bagwi chwng joto ready ma tongnai. Nirokno kaisa se swngnai, chini dopha khasiya no. Tabuk joto current shot nanglai tongkha, masa, masa, masa khlaiwi. Ker ker seplainai kwrwi. Yang lengpai tongha, borok chairman khe, borok joto kwlai lai tei baro bathroom lai tongha. Aborokno nirok jotono no daiti gang seplai borokno twi phaidiya nangnai. Aboni bagwi Tipra Motha khasiyarokno chini dopha borokno chwng kok kaham bai sadi, nogo nogo thangdi, borokno bujokdi, tongwi phaidi. Hai khlaidi o dopha 75 bosor kwlaijak, hakoro kwlaijak, bini chokranto kwlaijak, dopha bai dopha bulai drok, bulai drok se sugo, tei mungsa jaga sukya. A sukya dopha tabuk sukmani jora phaikha, suknai borok bachajak tongo, suknai borokno naharwi himdi hinwi borokno nirok ma sanai. Aboni bagwino ang tini kok kwbang saya, chini meeting tongo jagwi. Ang kha khaigwi o Torbang kamini joto borokni bisingtwi, jara chini kwbangma social media ni bisingtwi chini tinini o panda nai tongnai, ato kok khwnagwi tongnai, o kamini akra chakra mic ni khorang khwna horwi tongnai, jotoni thani o kaisano kobokmung Modi jotono twiwi Bharat borshono chwngsacha khaiyani hwnwi saktharwi tongma jorao o jorano chwng khasi rwgwi bacha rwgani nangnai. Jotoni slai khasimani nangnai o hani kungthai bara jonojati rok. Tamni hwnkhe nirok kaham khe uansukdi. Rajya sarkarni National Party o joto chini kungthai baraya non jonojati rok joto bachakha. Phiyaba jonojati rok takheno anchalik party, anchalik party hwnwi chwng kwkak kiki khlaiwi, dhale dal khlaiwi chwng central government bai twma wng chalwi tongo. Chalwi tongkhe tangwi ba bua ma kotoi hai wngnai. Aboni bagwi Purosabha o nirok naidi, Purosabha o joto chini wanjwi bosongno BJP no pass khai rohogo. Hamari kwbangma nai tongo ha. Chwng phano BJP bai khe kiri khalai, BJP bai khe kebeng laio. Patal Kanya no nukra khe se kiri jagra ho. Kosom flag tongwi se go back, go back. Hingke ba Patal Kanya no se kebengwi tongra khe BJP ni hamari no bai khe phaising da. Obo hai khe hamari sak sak ta keple dihi borokno sadi. Tani hwnkhe BJP no kebeng khe nijeni hamari se kebeng jaknai. Karon BJP hwnkhe kaisa hamari hai se uansukdi. BJP ni symbol kaisa hamari ni symbol. Je hamari no hamjaknai borok BJP no welcome khainai. Je hamari no hamjakya BJP no bo kebengnai. Ano je BJP no kebengnai bo sak sak si busu bulungo kwlainai. Aboni bagwino tinini o pandani bisingtwi jotono kobogo jorao khasi rwdi, tabuk jora tongkho. Phaidi Tipra Mothani chairman no chwng kobogo phaidi. Lengprai ta tongdi, current shot nangwi chwng saichung, tamo sinai, lengpragwi borok rokno emotional khaigwi borok rokno ta lengprai rwdi bibo. Tei chini dophano kobogo jorao sisarwkya wngkha khe 25 bosor ya, 35 bosor ya, 75 bosor se ungklogo kwlaimani. Sara Bharat borsho, sara prithibi tabo rajnoitik ni bisingtwino janija dophano tisagwi, janija dophano bachagwi. Chwng aswk salo bacha maliya, tang Modi tisanai phaikha, boni bisingtwi bacha rwknai hwnwi phaidi. Obo se kobokmung. Aboni bagwi jorao bachadi jotono, chwng sak sak bo sidi, dophano sosadi. Sakbo bachadi, buinobo sosadi. Tini jera nirok joto oro achuknai. Khoroksa khoroksa tei khoroksa nirok sosa khe borokbo bachai phainai. Tini kwbangma party o podre pod khlaiwi kebengjagwi tongnairok. Tini bo haino kebengwi tongnairok borokno nirok tisai ma tobonai. Obo se soi soi dopha tei hano hamjakmani. Tipra Motha jesa phano nirok bai walaimani loge santhang nirok ta walaidi. Borok walai bulaimani simi se chini borokno phwrwngo, sobbota phwrwngliya, hadukongno phwrwngkha. Tamo khainai tir twina phwrwngkha. Chwng hadukongmani tir twimani jamana kwrwikha tabuk. Tabuk tir koklaimani haduk koklaimani jug ya. Tabuk kolom twilaimani jug si. Kolomno twinani si nirok phwrwngdi. Haduk koknani ithai koknani rok nirok ta phwrwngdi. A Tipra Mothani culture wngkha old culture. A culture kunu jaga survive khaiya. Tei borok bo oro survive khaimaya, aboni bagwi Tipra Motha tak burung burung sal burung burung no BJP o join khlai tongo. Aboni bagwi nini kha kaham, khuk kaham, uansukmung kaham, samung kaham bai, dophano hamjakmani bai borokno dakti dakti BJP o phaidi hwnwi nirok joto jani ja kamini je BJP o phaiya khorokno nok nok thangwi kobokdi. Tei chwng koboknai jotono Tipra Mothani Supremo Pradyot jino kobogo jora tongsani dophano birman khaiyagwi Modi ni bisingtwi no chwng bachanani nangmani jorao Modi ni jagao no yakrom phaithwng. Phataro tongwi hastao tongwi waisa kebengwi, waisa sejagwi, waisa santerwi khlaiwi natok khaiyagwi sana nangma jagao soi soi khaiwi samung khai phaithwng. Aboni chini kobokmung. Aboni bagwi ang kha khaiwi tini ni o panda belai kheno nangkukmani panda tei o amchaio jotono jara tini bo BJP Modi no chwng sini yakhorok tei bo jora kolokma tongkho. Dakti dakti 2023 ni election ni swkang borok buchithwng, sisathwng. Modi no khakchangma rwdi je dophani bagwi samung tangnani bagwi bo phai tongo. Ei chwng Modi no khabai khukbai no lamsogo, khabai khukbai no chwng support khaio. Chwngno jogo jogo no kebo teibo khatungwi chini bagwi hamari teibo kwrak kwrak kotor kotor tubui phainai. O poito narwkdi. Aboni bagwino ang aswk sagwino tinini o sanja jorani kok kisa kwchar.